kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo padgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sa di naman ti papanam si Kadilya, kunak man no nagikat kan iti trabaho. Wan, nag-ikatak iti sigud a pagtrabahwak, ngam adaman ti aplayak. Oh, sa di naman. Agsapsapul ni Silvia akalugaran tayo iti agtrabaho iti restaurant na. No kasta, kayat mo tagtrabaho iti restaurant? Wan may mayat iji a pagtrabahwak, taas asideg, kan may sa, amukmat ti agluto. Saan sa mata basta-basta ti minuda ijay? Ay nawaw, no maipapan iti day ta aluto-lutaw, basic laang dagita kanyak. Ay nawa, saan mo't lang analakat agtrabaho iti restaurant, apay ko nam. Siyak pa iti kunam, kabaalak day talakay, danag mun aya. Ala, sigat ti makam mo. Kita mata mga no maiso ka man dita kasi ti sigud ang nagtrabaho am ide. Amom kadimot laang tagluto. Ay nawaw, day tala ang aya ma'am, amok Sigurado ka kadi amaano sam ti trabaho dito'y no bilang man tawatan ka. Ni mamut, kabaalak dagita, awan pagdanagan nyo no siyak ti alaan nyo. No kasta nga rod, mabalin mon ti mangrugi inton biga. Ay nawaw, sure day tan ma'am. Wan, inton Lunes pa'y apumanaw ni Marisa. Ngam nasaysaya at matlaang no ag-report ka sakbay apumanaw ti sigod ako. Iti kasta, makapag-obserbar ka pa eh. Okay ma'am, agyaman aklaunay. Kamaudyanan na, adamot laangan ti as-asideg a pagtrabahwa. Ay wala, sana na masapol nga agbiyahe ka. Saysaya atam lang ti trabahom tapno awan ti parikot. Minimum ti sweldo ditoy. Ngam no mayat ti performance mo, nayunak ti sweldom. Day tati kayat ko ma'am. Nasapa ka launay mo, bakit? Diyak kayat ti maladaw iti trabaho kanya. Alas 6 pa'y lang, mat. Kayat ko nga rod ti masapa, mangidasar ka man kat di iti kanak. Anya? Mangidasar ka iti kanak kunak. Nalipatam samot nga damot ti trabaho kita. Ayun anya. Agrubata kon, masapak ita tamangan no masapan ni boss. Ipapudot mong to pala ang tinabati asida idirabi kaisuti si daam. Ay nawaw, nagadumot tan tinatang agalipot. Aghasam man da ito'y. Adapay karne. Ay, nawaw. Saan akas tama ng delya? Nay, anya ti aramidom dito'y abi? Imayak ta isutibilin ni ma'am. Isuro ka kano. Anya? Ay, saanan ang masapul day ta? Isurok kano dagiti rumbang aramidem, taamangan wag kang malika. Amok ti aramidak anya. Saan akas ti standard manang? Mabit lang, tamangalak iti kutsilyo, ta isuro ka no kasano agalipom dagiti nateng. Saanan? Amok ti aramidak. Saan ang masapul nga isurunak anya? Para aggaliplaan. Dadakkal unay nga minday tamanang. Gudwa ang pa iti maminsan, tapno nalaka amaluto. Mangan kayo matinton madamdama tatang. Adya ka dilakad mo, Silvia nakaw. Mapanak iti restaurant, tatang. Apay, adya ka diti parikot. Awan mo't kiti. Mapan ko la bisitaon ti baro nga empleyado. Ay, no kasta. Adya ti kasukat ni Marisa. Wan, tatang. Pinag-report ko adagos. Ay, wala. Sapno muna siya raramidan na. Wan, binilin ko matkit din ni Abi itay.
Mapana lag bisita. Malaga raw. Di yu liwayan ti mga na. Numabisin kayo, ayaban nyo ni Manang Ines. Taiso ti aggao iti kaninyo. Wen, inton madamdamalagan. Nasapa pa'y mag. Alang nga rod tatang, agrubuata kon. Nakaumay kayo mo't, Ma'am Sylvia. Kumusta aglaang no kabaalam ka di mo lang ti trabaho dito, Delia? Wen, ma'am. Nalakalaang mo't. Kumusta nga iti trato dagiti padam nga empleyado kan ka? Nasaya at mo't, ma'am. Okay nga rod. No adda ti di mo amo, agpaisuro kalat na kadakwada. Wano saan, surutom ti adda iti recipe book. Saanen akasapulan, madam? Amukmot kit di ti araramidok. Surutom ti standard, tapno consistent ti maiserve ang makan. Ayun gayam, nangan kayo ka din. Saan pa'y, ma'am? Adu nga minti customer itay. Mangan kayo nga rudan, taman manumot kit di ti customer iti kastoy nga oras. Una yun. Itay pa'y aluto aluto dito'y. Ngam di mo malmalpasan. Nagaduunay mo nga minti customer da. Kumusta kan dito'y kusina, Manang Delia? Okay laang. Aglisi ka man ala akti asin. Adu ti customer ita, Manang. Wen nga road. Itay pa'y aluto alutaw. Talaga kasta, Manang. Ne, adun samat unay ti inkargam nga asin. Anya nga adu, kat kontroladok mat dayta. Di mat inbagakken ka nga adda ti standard na, Manang. Nalakalaang dagita? Amangan no naapgad to dayta kat agreklamo dagiti customer. Kan may saan tong agpapada ti timplana no kastalaang, Manang. Di nakpakibyangan ta amok ter aramidok. Anya? No awanan ti ibagam, mapan kay jayon. Saan asyak ti taktakaw? Naimbag nga aldaw yo, Ma'am Corazon. Kas namat kan ka, Abi. Anya ti order yo, Ma'am. Kas iti sigod, Sapay mailuto pay laang, Madam. Naibus ngaminan. Saan mimat ngamin nga ammo nga umay kayo ita. Okay lang. Mauray ko mat. Okay laang nga rod kada kayo ti aguray, Madam. Uwan. Dayjay lang ang tigagara. Iso nga ano saklatan ti aguray. Okay nga rod, Ma'am. At tugaw kayo pay, ta isagana mi to order yo. Wan gayam. Dine-in ka di? Uwan. Dito ya ko namangan. Panawan kayo pay nga rod, bi. Ta isagana mi ti order yo, Ma'am. Isaganam daytoy Manang Delia. Order ni Ma'am Corazon. Day talaang? Wen, day talaang. Kita am titimplam amangan no na apgad. Surutem ti adda iti recipe book nga inted kuken ka. Ay nawaw. Inal daw laang ang akastat ibagbagam kanyak. Wen tapno agpapada ti timpla na, Manang. Narigat ngamin no agbaliw ti timpla. Amangan no adda maibaga dagiti customer. Siya kun ti makaammo. Anya ti panangkitam kanyak aya. Jak ammo ti mang timpla. Gayem ni Ma'am Sylvia ni Ma'am Corazon. Kansuki matlaang dayjay iti restaurant. Isu akabisado na ti timpla ti luto ditoy. Wunan! Ada pa ibilin mo? Awanan, Manang. Basta surutem lang ti standard tayo, tapno agpapada ti raman ti maiserve kadag iti customer. Dayta ngamin ti kayat ni Madam Sylvia. Apay ka di, Ma'am Corazon? Sabali mo tiraman ti makan nga interview kanya. Ha? Naapgad unay. Iso asaan ko ana ibos. Ay na, pasensya kayon, Ma'am. Ang mga no nagkamali laang ni Manang Delia. Ibagam iti kukyo taramanan na pa'y tinutluto na amakan. Ti amukat adamat ti standard ama sursurot. Adamat, Ma'am. Ang mga no nalipatan na laang. Sana balik. Ipalagip kuntukin kwa na inton madamdama, Ma'am. No may papanmat iti refund. Saanan? Sa anak nga agdawat iti refund. Ti kanyak laang, kat aramidan nyo anasaya at ti trabaho yo. Tapno consistent ti raman ti makan nga isa-serve yo kadag iti customer yo. Hello, Mare. Kumusta kan, Mare Silvia? Nasaya at mat, Mare. Nakaawag ka man. Adda kumakayat ko nga ibagakan ka, Mare. Anya day ta, Mare. Apayakas jay, Mare. Sa bali mo tiraman ti maisa-serve amakan iti restaurant mo. Anya,
Kinapudno na, napanak na ngan iti restaurant mo itay. Kat naapgat ti luto da. Jay in take out ti anak ko iti Sabado, nagtamnay mo't mare. Nay, apay ngay. Adamot ti standard ang masursurot. Kasaritam to dagiti empleyado mare. Ang mga numaliplipatan da. No saan a consistent ti timplada. Ang mga numaawanan ka iti customer. Agyaman aklaunay iti feedback mo, mare. Kasaritak tumanan ida. Pasensya kan. Jak amo ti may papan iti day tabanag. No kayat mo, isublik ti kwartam. Saanan mare? Imbagak lang tinapasamak, tapno among timapaspasamak iti restaurant mo. Nang runa pa'y, kat saan mat nga inaldaw ang mabantayam dagiti trabahador mo. Agyaman aklaunay iti concern mo, mare. Bayam, kasaritak to daabi may papan iti day tabanag. Anya tinyawag ni Corazon, anak ko. Naapgad ka no tinaiserve kan kwa na itay, tatang. Ay, wow, apay ngay. Ang mga no saan da sinurot ti aday ti recipe di nagluto da. Anya nga ron ti serviti recipe nga day day. No di damot surutan. Day tangarod, tatang. Mapanak to ija inton madamdama. Kasaritak mananida. Kasaritam tumot lang ni Delia. Tay sulang matibaro day. Amangan ko na no at dati di na pa'y nakabisado. Wen tatang, urnusak day to'y aparikot. Tapno saan ang madadaal ti restaurant tayo. Apay, anya tinararamid yo adwa. Ma'am? Adamot recipe asurutan nyo no kasta nga agluto kayo. Ha? Ay, kuwa ngamin, ma'am. Apay nga dapay laang tagrekreklamo. Wano, saan nyo asursurutan ti aday ti recipe book tayo? Ibagam tipod no, manang Delia. Ni, apay asyak ngay. Siya nga rudan. Kinapudno na, ma'am. Inaldaw met abagbagaak ni manang Delia. Iso na laeng, ta saan met adumdum ngag kanyak. Anya? Iso nga rod nga adda recipe ang masurot. Narigat met ngamin ang maisuro, ta ipilit na met ti ammo na, ma'am. Apay kasta ngay Delia. Noan niya tingkargak iti recipe. Iso kumatisurutan nyo. Masapul pa'y aya. Basta natimplaanan No kasta ti kapanunutam. Awan na. Saan tong agpapada ti raman dagiti makan nga iserbyo. Importante kanyak ti makuna a consistency. Iso apang nga asim ta surutam kumati recipe. Agrisay naklaangan. Anya? Saan ko nga ipilit ti bagik anya? Nagado ang mabalin na pag-applyan dita. Na, di mo kaya ti maisuro? Nalalaing kapaykit din ngam iti siyak abos mo. Sika, desisyon iti timpla. Awanan na. Restaurant ko ti madadal no kastalang. Di ka madanagan. Mangrugi ita. Saan ako nga agtrabaho iti restaurant yaw. Itadyo lang ang tisildo. Tagikatakon. Ay, makapabannog ti kastoy. Ay no, nasapa ka mo't anagawit si Cadelia. Jakon kaya ti agtrabaho iti dayji a restaurant? Itan niya ga po. Jak maawatan ti ugali ti bus ijay. Anya? Mabanbannog talang arudo na agtrab-trabaho. Kasta pay laang mat ti mapasamak. No siyak laang. Ay, uray awanan ti agtrabaho no kasta laang ti bus. Naa. Jak laki di maanusan dyan eh. Naimbaglaan ang nasapat ka dito'y dalan, abi. Adda ka di ibagam, manong Janay? Sa ludsudak kumano niya ti makagapo. Apay ang nagikat ni Delia iti trabaho na. Ay, dayjay. Agpakalaing met ngamin. Di na kayat ti maisuro, manong. Anya? Adda ngamin recipe, ngam di na met kayat asurutan. Binagbagaan ni ma'am, ngam awan met latta. Ay, unay dayta na babae. Ipagarup na siguro ang nalalaing ang dibusyo ah. Dayta nga rod ket manong. Ken siyempre, importante met ti makuna a consistency ka ni Ma'am Silvia. Tapno saan kanong agreklamo dagiti customer. No dadduma ngamin ket natamnay ti timplana. No dadduma, naapgad met. Uray siyak mo't pima na. May mayat no consistent ti timpla.
Asino mo't ti mayat amangan itinaapgad ngay. No di mo pa'y labaliwan ti kastang ugalim, awan lat amok dilya. Ay nawaw, rimuar kalaan, kastamatan ti bagbagam kanyak. Si kagayam ti antiparikot. No apay ngaming agpakalaing kaunay. Anya? No adda ti pagtrabahoam, surutem ti baga ti bus mo ah. Di mo ipagaro panalalaing kang isuda. No maipapanititimpla ti makan, importante mo't piman ti konsistensi ako nata. Agtal na ka man no awan tinasayat nga ibagam? Si kalangarudon ti nagkamali. Apay, kaya't mo ti mangan itinapgad. Naa, Itapay laeng, agbalbaliw kandelya. Awan ti mayat amangawat iti empleyado, adi na kayat ti maisuro. Dagiti kaskin ka nga empleyado, ti mangdadali ti negosyo. ay nawaw! No anya ti imbilin wano imbaga ti boss mo, iso ti aramidam. Di ka agpakalaing, tanarigat mat no madadaal ti negosyo da, gapulaang iti madi nga aramid mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.